Швыщымта бзита, хӏвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква лайлу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Инджьыгь-Чкӏвын кыт апны ахӏбачвагьи асабиквагьи щарда цӏуата йыззпшуаз атшпсщарта парк шӏыц гӏахъыртӏытӏ. Алхраква радгалра шакӏвшауа ареспублика избирком апны йалачважватӏ. Ауыжвгӏанчӏви чкӏвынргӏа рщагаща шаъазлара, йызквыргӏапсызлара атахъу хвы зквырцӏауа йалачважватӏ Хӏабакь Умар йхьыз зхъу апедагогика колледж апны. Февраль 14 Абаза район Инджьыгь-Чкӏвын кыт апны ахӏбачвагьи асабиквагьи щарда цӏуата йыззпшуаз атшпсщарта парк шӏыц гӏахъыртӏытӏ. Ареспублика ахъада Темрезов Рашид ари акыт гӏанаршара атшпсщара парк гӏахътӏхазла драйхӏвахӏвтӏ йгьи йгӏаликӏгӏатӏ ауи ауагӏа рбзазара ахьчӏвара йазанарху проект йшабзиру. Ари ашӏыпӏа апны тшпсщара йанакӏвызлакӏгьи гӏадгылуан ахӏбачвагьи асабиквагьи. Ауагӏа рбзазагӏвчва ахьчӏварала афедерал проект абзирала араъа ужвы аспорт тшыбжьараква йрыквыргӏапсу асаби къала аныргӏалхатӏ. Агӏахътӏра йапхъахауа сасыта йалан апхьагӏвчва. Арайон ахъада Кӏвышдза Руслан йгӏайззаз пхата драйхӏвахӏвтӏ ашӏыпӏа йанакӏвызлакӏгьи уагӏа згымхауа тшпсщартата йшалуашла дшгвыгъауа гӏайхӏватӏ. Я уверен, что и эта многофункциональная площадка станет Сгвыгъитӏ ари ашӏыпӏа йанакӏвызлакӏгьи уагӏала йырчвызлушта. Аразыра ажваква рзынасырхара стахъын хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид, уыхварала аминистерство йгьи ари атшпсщара парк ауыхвара зкъару аду зымгӏвагьи. Ари ашӏыпӏа апны ауыхвара нхараква цӏыпх апхын агӏан йалагатӏ. Акыт абзазагӏвчва ракӏвпӏ напӏщтӏыхрала ари ашӏыпӏа гӏалызхыз. Ауи йгӏалцӏла ауыхвараква дугьи хвыцгьи йдырхъвыхуан. Ашӏыпӏа гӏвбата йшапӏ ахъвмарраква йырзалху йгьи аспорт тшыбжьараква йырзалху. Ари йапшу атшпсщартаква асквш 2017 йгӏашӏарышвта ари апроект апкъ йтата Къарча-Черкес йапшым ашта 78 рпны 140 рухвахьатӏ. Скытлагӏвчва, ари атшпсщарта пшдза йхӏзырчпаз уахьчӏва йныкъвагӏгауата, ансимшы хӏагӏв йхӏырчвуата, йхӏзырчпакваз хвы загӏабауата, нышвкъваракӏ кӏахӏрышвыргьи гӏащтӏыхӏхуа, йачӏв бзи рчпа хӏва йызчпаквазгьи ангӏайра асхъан цкьата йныкъвагӏгауата, ари уже йбжанардзазшвагьи аквыцӏлаквагьи лахӏцӏауата гӏапынла йхӏвузтын, зымгӏвагьи хӏацыта ари проект хӏаквчважвун. Уадыргӏвана сидрума йшхӏзырчпаз апшта йныкъвагӏгахуата щардакӏ Аллахӏ араъа хӏирыхъвмартӏ, хӏабайырбатӏ. Ари атшпсщара шӏыпӏа агӏахътӏра швабыжта йайгвыргъьатӏ апхьагӏвчва. Ауат агвыргъьахъв тшаздрыхӏазыруата ауысаква ддырдыртӏ. Йцӏасхаз агӏахътӏра амщтахь асасчва хвыцква асаби хъвмарыртала йдрайгватӏ. Йчӏарачӏу ашвыгаквала йшву йпшдзу ахъвмарырта ахвыцква швабыжта йхънахтӏ. Са ари апарк апны йсгвапхатӏ, ашвыгаква чвгьата йпшдзапӏ. Асабиква хӏгвы йалахӏауа йхъвмаритӏ, йхринитӏ. Уапшрыквын зымгӏва цкьапӏ, ашвабыгъьква кӏахӏымрышвуата йныкъвгӏагуштӏ. Мшы апхьадза хӏхъвмаруаштӏ. Са ари площадка бзита йсгвапхатӏ, ацӏайква йыргвыргъьитӏ, анщымхӏадза йгӏайитӏ араъа, сгвы йалахӏитӏ, ацӏайква йгӏайитӏ, йгвыргъьапӏ. Ахъвмарырта йыззыхӏчпаз акыт ауагӏа ракӏвпӏ, асабиква ракӏвпӏ, асаби азарта йаъакву, апхьарта йапхьакву. Ари хӏагылу дзачпыпӏ, йшыжвбауа апшта. Апхынла уагӏа щардадзата йтапӏ, акыт шабгу араъа атшгӏайтӏ, атшпырщитӏ. Ауи акӏвпӏта швабыжта йазыбжата йхӏпхьадзун ари апш хъвмарырта хӏчпарныс. Ауи акӏвпӏта йхӏчпатӏ ауаса ауагӏа рыхъазла, асабиква рыхъазла. Анчваква асабиква гӏартитӏта йдрыхъвмаритӏ. Ачкӏвынчваква йгӏайтӏта тренировка рчпитӏ, сидрума, швабыжта йатахъыта йазыхӏчпатӏ ари. Ари атшпсщара парк агӏахътӏра абзазагӏвчва щардала рыгвква йтазлуш гвыргъьахъв пшдзата йалтӏ. Хуна Фатима, Тындит Дарья, Бастанов Али, Къарча-Черкес, ахабарква. Черкесск апны хӏреспублика аизбирком аунашвачпагӏв Абзалиева Лариса йакӏвлыршаз апресс-конференция апны алхраква радгалра шакӏвшауа гӏалхӏватӏ йгьи йапшым ахабарргагаква ргӏащтийгӏвчва разцӏгӏараква джьауап рылттӏ. Уахьчӏвамшла алхра шӏыпӏаква зымгӏва бергьыльпӏ, акомиссия йалакву апхьараква йырхъыстӏ, анхара йазыхӏазырпӏ, лхӏватӏ хӏреспублика аизбирком аунашвачпагӏв Абазалиева Лариса. Алхра шӏыпӏаква зымгӏва рпны йа видео, йа видеорегистратор амальквала йгӏаншауа дырхъвыхуаштӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи ажвлара рхъвыхра квта нхуштӏ. Февраль 17 гӏашӏарышвта март 7-дза алхра комиссия йалакву унагӏвипхьадза йакӏвшумца алхыгӏвчва рпхьадзара гӏадырнахуштӏ йгьи алхраква ракӏвшаща рылкӏгӏараква гӏаргвындыргӏвуаштӏ. Абазалиева Лариса лгӏачважвара амщтахьла ажурналистква разцӏгӏараква джьауап рылттӏ. Ауыжвгӏанчӏви чкӏвынргӏа рщагаща шаъазлара, йызквыргӏапсызлара атахъу хвы зквырцӏауа йалачважватӏ Хӏабакь Умар йыхьыз зхъу апедагогика колледж апны. Апедагогика колледж арыпхьагӏвчва йанакӏвызлакӏгьи магӏны зму чкӏвынргӏа рыгӏзарабжьара гватра ду азалырхитӏ. Ауат йгӏаргвынгӏвитӏ абанпарипхьадза дара рхъвыцща рылкӏгӏараква шрыму, йазалху агӏаншаракви ауагӏаквкви шрымаджьащахъву. Ауыжвгӏанчӏви чкӏвынргӏа ахӏбачва йгьрапшым. Ауат йхӏазырпӏ адуней шабгу ахъдрышвтырныс, апсахраква йырзычӏвырхъарныс. Йатахъым алахӏвараква йырчвыхъарата йызчпарныс зылшару йапхъахауата атгӏачва ракӏвпӏ. Хъвыцищтара хӏани хӏаби ахӏбари айцӏбари йхӏдырныс хӏазырбжьун, бзита хӏшапхьуш йгӏахӏархӏван. Са схъвыцищтара арыпхьагӏв ачӏвыйара сгвапхун, ужвыгьи сгвапхитӏ, хӏшадрыпхьауагьи сгвапхитӏ. Сыгӏвзачваква йшызбауала, йандухара бзита йбзазара зымгӏва ртахъыпӏ, ауи ахъаз бзита уапхьара атахъыпӏ. Ушӏыйара йгӏалухыз бзита йудырра атахъыпӏ. Ауи зымгӏва йудырырквын йгьи бзита йубзазуштӏ, йгьи бзи уырбуштӏ. Йгьи са йшызбауала, ужвы хӏызту азаман апхъа азаман йгьапшымызтӏ. Апхъа хӏабачви хӏанчви, са йшызбауала, рыцӏа йтынчын, рыцӏа бзи йапхьун, уампхьауата закӏгьи гьгӏаудам. Ахӏба йылапш йыцӏу ашӏа йынасыппӏ. Ауаса йгӏаншалитӏ ауи апш змам чкӏвынргӏа арыпхьагӏвква йапшым адкӏылараква рунашвачпагӏвчва тшанрыдыркӏылуа, ражва йаназдзыргӏвуа. Ауи асхъан ашӏа дгӏакӏвзыршауа магӏны ду амата йалитӏ. Чкӏвынргӏа хабарта йгӏарадзауагьи рдунейпшыща щаквгылраз апшнархара йталуаш йапщылапӏ. Айззара адзакӏвшуз хвитнагӏа, азхъацӏара, бзибара, атынчра ззырхӏвауа йалачважватӏ. Астудентква разцӏгӏараква асасчва йырзынадырхатӏ йгьи дара йдрыхӏазырыз анхараква йгӏарыпхьатӏ. Мне довелось, к счастью, обучать очень большое количество студентов разного периода жизни. Сара йапшым альахъанква студент щардагӏв срыдынхалырныс сахадзахьатӏ. Йгӏалскӏгӏара стахъыпӏ чкӏвынргӏа йанакӏвызлакӏгьи йджьащахъвапӏ, рапхъала йпшитӏ, чкӏвынргӏа ракӏвпӏ хӏара йхӏуачӏвымшу. Запш заманызлакӏгьи ашӏаква хӏрыдынхалитӏ. Йхӏбжьауа акӏвымкӏвагьи хӏаргьи закӏ гӏаршӏхӏкӏгӏитӏ. Арыпхьагӏвчва ргӏачважвараква рпны чкӏвынргӏа йызланхуш ачӏвагӏакӏ рымазлара шатахъу амагӏны шдуу гӏалыркӏгӏун. Ахъазгӏваца йгьрымхӏвузапӏ арыпхьагӏв абанпараква рылахь йнапӏыцӏапӏ хӏва. Темыр Альбина, Ламхъва Альбина, Мыква Ринат, Къарча-Черкес ахабарква. Москва йакӏвшаз апхъагылагӏвчва рымгӏвайсра йхътӏу йгӏвбахауа съезд далан Гуана Султӏан йхьыз зхъу Псыжв кыт йгӏвбахауа акӏвта йапхьарта апхьагӏв Абрагь Аделина. Ауи асъезд ВДНХ апны йаныргӏалу «Россия» зхьзу агӏарбара форум апкъ йтата йакӏвшатӏ. Псыжв кыт йгӏвбахауа апхьарта апхьагӏв Абрагь Аделина йджьгару, агӏахъвыцраква зщарду ашӏаква дрыуапӏ. Ауи акӏвзапӏ апхъагылагӏвчва рымгӏвайсра ргӏаджвыквцӏараква йрыцылкӏырныс зылгвапхауа. Аделина дызлаз айззара апны хӏкъраль йапшым ашӏыпӏаква йгӏартыцӏыз чкӏвынргӏа ари аорганизация здынхалуа магӏны зму ауысква йрылачважватӏ, йцаз асквш йырчпарныс йрылшаз дырхъвыхтӏ. Сара амыз ацӏыхъва Москва сырщтитӏ, ауаъа йгӏвбахауа асъезд Движения первых йкӏвшун. Ареспублика делегатта сцан, хӏара хӏгвып 10 хӏнадзун. Сара йапхъахауа Москва сцатӏ. Ауи швабыжта йсгвапхатӏ. Йапхъахауа амш ВДНХ хӏдырцатӏ. Ауаъа джьащахъва йызбан, закӏыта йсгвапхан. Йгӏвбахауа амш Движение первых ахьыз йгӏахӏцӏуш хӏхъвыцуан, голосованиегьи хӏыман. Абрагь Аделина Москва йакӏвшаз айззара аурала рпахь йгылаз ахачӏв хъадаква йрыуата йгӏалылкӏгӏаз ауысква йрылапхьадзапӏ рорганизация апхъагылагӏвчва рымгӏвайсра хӏва йахьызта йъащаквдыргылыз йгьи хӏкъраль йапшым ашӏыпӏаква йгӏартыцӏыз чкӏвыныргӏа йъабадырыз, йъаргванхаз. Путингьи дгӏайтӏ, первый раз дызбатӏ, закӏыта йсгвапхатӏ, хӏара президент хӏыцта гимн йхӏватӏ. Апхъагылагӏвчва рымгӏвайсра йалу чкӏвыныргӏа ахӏбачва айлырхыз, йызлапшыз ауысквала щаквыргылра гӏаргарныс гӏарызхъарцӏитӏ. Ауаса акӏвпӏ зхъагвуаква абанпара шгӏадзындыргылуа. Темыр Альбина, Миха Карахелян, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарквала йлу анатра лхӏыргитӏ. Бзила, ахабар бзиква швыгымхатӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрацӏауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа 8 градускӏдза йпхуштӏ. Ацӏх ахьшвашвара 2 градускӏ йнадзуштӏ. Апша аласара секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара 7 градускӏ йнадзуштӏ. Ацӏх ахьшвашвара 5 градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша аласыра метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа апхара 8 градускӏ йнадзуштӏ, ацӏх ахьшвашвара 2 градускӏ. Апша аласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ.